Wumsiri suŋ yirila yiŋ na. Bia ni nyɛ wumsiri shɛli ka o yɛn ti zaŋ zooi, sokam gbaami li chibili ka gu o maŋ ka chɛ ʒiri, domi ʒiri ni di balibu maa zaa shɛli ka anfaani. Amaa bɛ yɛli ni kpaŋ ku yiɣiri ka o bia chani tiŋa. Di zuɣu achiri n-daa be ʒiri ni ka sokam yɛli je nti dɔɣi bia ka kani, ka bia ŋɔ pirigi zani ni o tuɣi o ba napɔŋ bɔba, domi o ba daa be ʒiri ni bi di anfaani maa zuɣu, ka ŋun bɔri ni o zaŋ li di anfaani, ka tinduya zaasa ti wumdi o damli. Yimyim buli la ka m bol a na zɔŋ ŋɔ ni nti yɛl a ni a ʒi shɛli a ni ŋmari ŋɔ maa, a chɛ lala ʒiri maa ŋmabu. Naa n-ti la lahibali. A nyami n-nyɛ jɛrigu jɛrigu tapaa, to ni ŋme a yi duŋɔ. Zaŋ gbaŋ maa na. N wa zaŋ ti ma ni ti ti shɛli, pa yi kɔya ni zaŋ ti ti. A ŋmarisiri pam. Ka daa ti yɛda ni a gbaŋ ku bala, nyini ka bɛ ti gbaŋ ŋɔ. A ka yi yaba ka n lahi zula gbaŋ bee? M ba, a ni daa ŋma ʒiri m-paai shɛm, m ba, mani ŋɔ ni ŋma n-yaɣi lala. Ʒiri maa ni ka o daa be hali n-gabi niriba paai tariga. Chɛla ka ti nyɛ m-baai chiri dapali maa ʒiri ŋɔ ni daa paai shɛli. Sinii maa ka ti boli ʒiri lan bia. Sinii tulli m-bɔŋɔ, kuli chiri production pɔŋ ni. Ti ka bo soya ka di sibisi. Di zuɣu o daa mali chinchin piɛlli. M ba, M-mali kahiŋga. Ti bɛn simsi o. Ti bɛn simsi a baa. Ŋun neei, di zuɣu so lan kana yili ŋɔ. Ŋun neei. A yi yɛli ma ni a ba kani ka n tiŋkpambaliba maa na ni bɛ ti bo simsibu ti o, wula ka a yɛli ba? Naa, ti ni daŋ ni so yi ku kani, ti chanila ti yaannim sani. Di zuɣu m ba ni kani maa, o yɛn chaŋla ti yaannim sani. Ʒirilan bia. M pun bɔh a ka a yi lahi gbaŋ bala, di zuɣu a bi lee labi yiŋa, ti yɛn ku a mi. Ka so ti lahi paŋ gbaŋ zuɣu, ti lahi paŋ gbaŋ biɛɣuni. Salima n-neei yɛra. Ka m piiri ti kɔhiri maa nam ka m bɔri shɛm maa. Soli ka bɛ ti gbaagi a ni bɛ ti leegi a nam yoli ka a je. Ayi man je ni lihiri ka a lihiri a ni zom. Ʒirilan bia. Ho Munira, ayur Munira, ayurilim ka ŋmali, ayurilim bɔŋɔ, nyini m-be ka m gba be dunia ni. Di bɛ a mi bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam din kpansi la guhim bɛ ya dahidali ʒirilan bia. Amaa di zaɣ bɔbili maa be kuli chiri production damali bolli paaki kurili gee tuui shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli ʒirilan bia.